Karbi National Youth Council pen mondol torun rong pia me pi kaisi so dak pen ka che songa sai kedeng pon Doboka pen Lahorijana dak krong pri atwar kasilam Teleguri section 4 angkang arlo Dipu revenue circle along mondol klembangpu torun rongpi bangso dim longli awe pin pen sia sopo demanto rongpi amen pen koror atangka compensation atangka kachipalong aputhak kedam tang cheklu ejon aphang pen ta bangso aputhak mondol torun rongpi aphan insai nangji pu aphong Karbenglong Autonomous Council Authority anparta Land and Revenue Department EM Amor Singh Tiso aphan pachini pondo Monta ahok akang sai kelong ledat ajoksi patumi aru achiklo niphai engkora pli arni diporong sopialong kedoru Samson Singh ingti Amir Biria thengnolong Karbi National Youth Council matati hekpen KNYC atum ning tipung chepeklang simondol torun rong pia mepi ar hepsi mekaisi sodak pen kache songa sai kedengpon la four line aputhak em akehaya Amor Singh Tiso mane insai nei mane tum insai nei pe chuni ribom lo council sorvanta kita me insai sidel joni situm anang deng nang kok lo lapen si aku insai sila pe tum an so se ame de kethe che song bom la Kemarin pi tapi ni kayak torun rong pi mondon tapi pasti so me pi kai nang kok lo kedam tang nan tum che song bom lo so puthak batai ni thom lo je press meet ta do mane media hoi ta ni tum pachimi pon bom lo sta me insai se la si tum la song deng bang deng nang kok kopi apa konan tuh kita song ya four line puthak sector 4 ketili bari dong ami yang ituทำ kali asupo men amen personal dimontorong pi la so personal tuh kita song oh kala te ke bang silangan ni nang ni tunggu pi size deng pon chu pala bangga la bangke nilitum chingwai pon pola sia khapre kang deng thupo yang si CM ke hai tulam rong hang tang sai pon pi pulute Karbenglong Dipu pen Prodip Rangphar report NE Karbi Live